teksy i papioki. Kontman lazuje do sklepu. Witam pięknie. Macie teksy albo choby ino papioki? Szerowacka. Nie ma! A kiedy będą? Nie wiem, nigdy dla mnie my nie sprzedawamy gwoździ. A czemu nie sprzedawacie gwoździ? Bo to jest baksztuba, to sam jest piekarz. No i my nie sprzedawamy rzymów ani chleba z papiokami. Nie, mnie rzymów nie potrza, paniczko, ja chcę gwoździe. No toż owcie się, nie ma gwoździ. Ale teksy albo papioki to bych chciał. Ale my sam tego nie mamy. No, cóżeście sam, paniczko, o tym wspominali. No to zaproszą, kiedy będziecie chcieli chleb albo rzymły. Ale do krojcy, ja nie chcę rzymów ani chleba. Ale my sami nic przeca inszego nie mamy, no jest Kołocki mamy. Bali i jakichś szrawków też nie macie, nie? Przeca już go dała, nie mamy. Godaliście, paniczko, ino o teksach i papiokach. Godała, co mamy ino rzymły chleb i Kołocki. Coście się tak, paniczko, na mnie uwzięli, co by mi wciś te rzymły i chleb. Ja mówię no pieniądze na teksy albo papioki. Jest derkusie, ja przeca wam nie chcę nic wciś. Jak nie, keja. Cołki czas rządzicie mi, paniczko, ino o rzymłach, chlebie i roztomarkich Kołockach. Bo nie mamy sam żadnych papioków, tekstu większych gwoździ. Ja też ich nie mam i chcę się je lajstnąć, paniczko, ale nie godą cięgiem o chlebie, rzymłach i Kołockach. Ale oni, paniczko, chcą sztejc teksy i papioki. No dobra, do 100 diosków, dajcie mi już ten chleb, rzymły i pora byle jakich Kołocków. Nie ma! Nie ma. Wroz tych tekstów i papioków nie ma. I chleba nie ma. Ani szrałków i muterków? Nie, do dioska nie mam. No ale chleb rzymły i Kołocki oni mają, ja? Nie, też nie mam. No ale przeca to jest sklep ze rzymłami, chlebem i Kołockoma. Ale już wszystko wyszło, do teroska już nie nastykło. Ja? Aha, to nie rozoznało się, jeśli ja chcę się lajsnąć kupić teksy i papioki, albo chleb rzymły i Kołocki. To nie ma różnicy, nie? Tak po prawdzie to nie. No toż, gada ten klient, rzeknijcie mi, paniczko, jaki jest następny skład ze teksami i tymi papiokami. Masoż to jest zaroski za winklem. Sprawił Eugen Spniok.